nelitum. Anut anut aphan arpu pu ta nelitum chinine, rong aso chot thek kere ta ave. Lasi nanglitum diya thapprangsi neli nanglitum aphan diya nangchehangji. Kethe keding atum. Nanglitum aphan anuttin aphan le amen nangsung thekthe ba arpu nangpi thekthe, nanghang thekthe pusitame nanglitum diya thar pu, diya po pusi ningje thelo. Lasi thanthe aphrang nanglitum aphan aphrangsi diya si nangchehanglo. Lasi ahok lo, nelitum kesung duk la. Neli chiru re si un-e. Ladak kedo nelitum ko-an kesung. Asap subet arong sitame. Anun anun nelitum aphan. Batai batai nelitum aphan kesung nangpapho. Nelitum do thai, thak thai ve, ne osomar pen konat lo kedopo. Non ta along along. Nelitum atum ihet tame. Bang kethe keding atum kevang nelitum kesung ko-an kepho. Kachetheng nang inte kachetheng nangpo. Lapu-an nelitum aphan nangkangthok kang, nangkelang selek, aphak abi achainong nelitum aphan nangpulak. Solo atum aphan nelitum aphai nang-an-e, nelitum aphan. Nelitum chedandun. Nelitum aphan nangpulo, nelitum chedandunlo ladak ke. Karbi hian si do nang, athe nelitum ke, lahai Sainik School ajat ke nelitum chinine. Athe aphrang mata thamta along lele kethe-o kali. Ladak ke nelitum haba puru adin pen sitame. Daksi dobom apot. Lapu-an inglong he he chuti kisi nelitum ke chubo. Ladak ke lahai meaning ke nelitum chinine apot nelitum ke chak thekthe lapen alongle ta ave. Lapen te bang achethan nelitum me ahok keduk kesung det lapen kaporhi ave, kachini kave, kachini thekthe apotsi. Anut anut tame nelitum aphan nanglangplot pen. Isi alam pudam mate nelitum abang ahok lo. Ladak hako pen kedo barim atum bang chepeduksi. Nelitum dak rong seng lo, rong keseng ajoine si non gaonbura anta nelitum chi-e lo. Gaonbura chi-e ajoine si nelitum ko-an election pusitame nelitum jokdun longlo. Lapen gaonbura le ave ri putangte nelitum election ajok longle, lapen Sarthe Tokbi arong puta nong chethangthe. Lapen gaonbura ke-e ke mamuli kali. Nelitum Chinthong Ronghang si nelitum aphan nang-e, nang-e pilo. Lapen te aman kedo atum bang nang-e pisi nelitum rong puseng lo. Lapen ini le Sarthe Tokbi arong pu kali. Alangtum na kethe kere atum aphansi. Non abang ke nelitum aphan, kopulo, bidi langno nangklem rong. Athe nelitum aphan dak rong seng lo apot gaonbura aphan lamthe isi do nai, Chinthong Ronghang do apot, Chinthong Ronghang aphan ta karju nai. Pu alamthe nelitum aphan nangthanthe pinsi. Labangso arong Sainik School nangvan kevanji, nangke-eji pu alam. La nelitum aphan nangkechubai. Nangkechubai ponsi. Non nang-eji putame nelitum chinidunde. Athe nelitum aphan rong gaonbura do. Athe chini pu asonte isi alam lata. Chini nai pu de me athe ajat alam sitame dak kopima alangtum facility ajat le nangklemji pusitame athe rong do mati. Gaonbura do mati. Gaonbura along nanglevekji. Lapen te Chinthong Ronghang nanglevekji. Pilo nelitum arat aso chinipo. Gaonbura ne chinine se nelitum arat aso pilo chinipo. Gaonbura along athe lamthe nanglevekji mati. Ason ason ajat facility le nangklemji. Ba lahai school le vanji. Ba farming. Ba kopima alangtum nangkebiji anong an tame sorkar asot pen tame thambak beda dang sengse. Isi alam neli pudamji sorkar aphan neli pupe. Athe dak kedo atum Karbi atum kethe kere atum chokche. Chokche lake. Lake neli pudakji. Neli thekchot lo po neli cholongpet nai puke. Monit atum aning matha dokokpo. Athe lake aning soitan kedokpo. Karbi hian chunang, junang, dunang ko aning kavepo. Aning ne do ni kethekchot isi alam. Nelitum rong aso ke kethe kere atum. Nangthekpidun muchot, nangrepidun muchot. Nangta nangthek. Kethe kethekdun atum amatsi itum e chokha. Nangvanpipon ba do mesenpo. Ba nelitum ta enele election kejok kalilo. Hadak kethe keding atum aphan kachetoidun nelitum lo. Non aphai nang-enedet jonglo. Kopi pusi itum election kejok. Do mesen nai, thak mesen nai. Rong rup mesen nai, unnoti do thek nai. Pirthe kedam ta dam kroi dam, dam va doi kejoi van do nai pusi itum ta election kejoklo. Pen atumi ateng te, Sondro Rongpi, ek number van. Nang inut kechokche abang. Kopi pusi nelitum aphan arloso aphan nanglitum akam ave phunai phunangpo. Arloso ke ne vote jok nangne ma. Solo phai phai ne de. Nangtum solo atum dorkar ave, nelitum pinso atum kachethan kachedon alingsi chunji pu. Lake puja power ave. Pinso so arlo ta monit. Pinso ta ansi kecho, arloso ta ansi kecho. Pinso ta monit, pinso ta arnam si kebilo, arloso ta arnam si kebilo. Arpu ke isi avelo. Alangtum pulo pilo, nangtum so arlo ta hemprek vanlo pu. Alang te Sondro Rongpi ta hemprek vanpo mante. Sondro Rongpi ta hemprek vanpo ma dak. Kali mati la. Longle ta non ta majok aphan itum pupe. Sondro Rongpi. Non alangli lang-oi ko-an area kecheng kodang ne kejong. Non kejong tha avepin. Nelitum ahem are nangprilir. Nelitum adak alongle asap ave alongle nelitum hem chukip jok thong dopo ma. Sainik School aphansi nelitum pipo. Asap suvet alongle. Labangso alongle jongsi nelitum pek pupo aphan te. Nelitum aphan arong isi aphan apathikang laplo. Labangso school nangkimo. Jati jan nelitum ladak Sainik School pu aphan ke nelitum pek masi thekthe. Jongsi nangvanji pu nanglitum nangpran ai tame nelitum rong isi pran chipiraji. Nelitum me lagi le nanglitum bi pulote ha border bidamon ba kodak ma alongle kethe bidamon. Lapen nelitum alongle kethe ra chinine. Nanglitum kethe keding atum si chinipo non hadak bidamon. Pen dak nelitum me Sainik School pu ajat ke isi alam. Longle thepik ko-an ne hapre hapre pute isi alam. Nelitum non chiri pho throk vera longle kedo ladaksi. Nelitum ke thambak ladak arong ke hidi longle le kedo ta kali. Arphek cho-epo, robor cho-epo. Nempo chonangpo, sok chonangpo si chobom. La-an le nangthi la pulo tangte nelitum ahem arit nangkeprilo. Lapen te non la labangso arong ajoi a isi chichidan inut ta nelitum aphan komeng sang pipipi kejoklu. Nanglitum ke labangso Sainik School ketengde ke joklulo, nangphu long hi si kedolo para nangphu. Nelitum iphu le hi kedo ma, nanglitum si nangphu hi kedo ma. Lapen Sainik School a meaning nangtum chini ma chinine ma. Lata munthi tha. Kopi pusi Sainik School ma. Lata munthi tha. La-an an nelitum aphan komeng sang pi. La-an chot dali jo. Hala komeng sang kipi ka phi alam lo. Mek renglo renglo Samelangso Lamps along kethe keding atum anta. Nelitum aphan nangpusase. Kejoklulo nangtum ke. Nangsomar thek enpo reng enpo nelitum lahai chinine. Kejoklulo nangtum ke pon a. Nelitum aphan pirthe akeme akehingno nangpulap nangkangton nangkangthi bonta me nelitum kesung chechak nangpachechakji. Nangpangton nang nangpangthi nang. Bonta nelitum labangso arong pen damde. Lapen Sainik School pu a school ke nelitum pek masi thekthe, pek ta pekpe, lagi le nanglitum biji pulo tangte labangso arong amonit aphan nangpavir klungon. Binot. Nanglitum chongvai no, nangpathi dong nangpathi labi ma, Sainik School si nangbiji ma. Lahenlo. Lasi kethe keding atum aphan nangchoningrilo, neli ke, kechokche, neli ning ke-oi pen, neli ning keduk pen, nanglitum along nangchethandun. Neli chekhang ani si chiru pen nangchoningridun ke lalo. Kechokche an abang ke nanglitum media tha. Lapen nelitum thambak kaike le nelitum non ason athak meeting along lang maningjedun ta kali. Muthe ning keduk ong si nanglitum aphan. Kethe keding atum ne vangpi apot nanglitum aphan chorolo. Lasi lahai alam kesolveji aphan. Lapen nelitum kejoi kejoi van kedolong aphan labangso arong asavet tame kejok pen nelitum kedo mesenji aphan si nanglitum aphan choningrilo lapen ne pejokdun vek tha, lapen ne rapdun vek tha pusi nangliphan choningrilo. La-ansi neli tham, neli lamthe ingtonkoklo.